Malaysiar moton ekkán dec, honó ekkán dec no faiba, honó dec. Malaysiar cánti, Malaysiar illa muhábbot honó dec no faiba. Añára soli no zanor zoriya, añárar koumore añára kontrol gorí no farar zoriya. Añárar eçé age añára zará furan manúic accílam, edin hotá no accíl, edin barabari no accíl, edin fitna no accíl. Yá noiya noiya hodún fuain aiyér, ki bura buri no siner, eriyar maincóre no maner, baade ador hásolot kissú, inor zoriya añára uore hodún fitna ór. Toi inor zoriya hoyek zone gorér hodún uore, añárar uore hodún dabba aiyér, beggúnor uore. Eçé goto macor, Me macor 7 tarikor mazé, Rohingya National Network Malaysia hoiyé uggwá group ID, íbar mazé bóle, íba uggwá fake ID, íba añárar maincór ID no, íba eriyar zará Rohingyare dei no fare, illa maincé ítarar ID íba banai baade eçé Rohingyaye eriyar zobin mager bóli hoi, zobinor hók tuar bóli hoi, Bhumiputtra tuar bóli hoi eri, eriyar molai zeilla hók asé, Rohingyar zeilla hók asé, hoi illa lekáleki goijjé de, post iyanor zoriya mamala goto macor 7 tarik dóri cúru goijjé. Ere añár óite zará Rohingyalla, uggwá maiyafua Canadattú ya Yasminullah hoó de maiyafua uggwá añárar Buizongor, Sindi Farangor. Íbar óite añár óite duní zonore zeéne fare, mane ere zettú zeilla fone óile gorér bo. Ere añár gambá ókkol agagura tuli der, baade añár gambá ókkolore mane añár góror address loiyéri gambá ókkol tuli diyéri añáre tuai dóribolla, añáre tuai añzai félaibolla. Hámaha lot faburúa hoiyéri illa lekér. Ite íba óilde main kabala, íbare zeddúrot fo, eddúrot tuai dóri eri, kiyé hoódde gaib gorí félo, kiyé hoódde blast goró, zattú zeilla mone óile leké diya, prai 1,20,000 maincé comment lekké. Añár life or mazé eto bosór añí social media r mazé lekáleki gorí de edún comment, lockdown ot edún comment no goré ya. Toi prai 15 lak maincé saiyé. Ar 100-300 maincé yíanore share goijjé. Añí yián hoiyí de humbly request. Añáráre ze ekkán tuáñra naforot gorór no goijjó, meherbani gorí añára hodún mozlum, añára hodún genocide survivor. Añárar maincóttu elómdar eddur nái, kiyólla añárar bútore añárar elóm foitto no de. Toi hóraf bála har uggwá koumottu asé. Tuáñra añáráre naforot goillé, tuáñra añáráre ya zeilla naforot goró, inor zoriya aró añárar koumottu mentality óiye de, kiyóttu biyaramot fori zaibói, kiyé mori zaibói, háppi loi. Te faille añí tuáñrattu hát zori maf sair, e de híttattú óite, government ottu óite, mehma faille tuáñra ziín añáráre naforot goró, ín no goijjó, ín bon goró. Toi baade naforot zoriya dec báñgi zagói, decor mazé lorai ói zagói, edin duniyar mazé lorai ódde beggín naforot zoriya. Ekzon ekzon illa xenophobia, hate speech, hate campaign, illa mani harassment, inor zoriya decor bútore dec báñgi zagói, decor bútore lorai ói zagói, ekkun ekkun lorai ói zagói, ekkun. Te beggín cíndin gorí añí lekí eri di baade, baade añí ere Anuar ore, baade Saifuddin Nasir Hussain Ismail ore, baade Malaysiar parliament or ziba asé ítarare, Malaysiar government ore, baade UN ore, kabba gunore tag diri lekí aiyum. Toi ar hodún óile añí ere tana sera mazé yó zanaiyí, uore óite cúru gorí nise forzonto beggúnore agagura, baade Suhakam óite, Mapimor óite, baade aró ziba Komas asé, íbare óite, zedún human right ham goré, beggúnore zanaiyí, beggúne statement nilaiyé. Te Suhakame añáre hoil, Zafar tui ekkán mani report gor, report gorí baade media táki ekkán press conference gorí giyé de. Te añí de añí yar age yó háñttan report goijjí de, añár ekkán uddú report hon ekkán action añí sóge lon no faibo. Aró police añáre aró hon hoiyé de añárar decor mazé in magibálla, in mala aró añáre threatening gorébo. Te en óile hoó de no zais, añí ehón nilaibó statement, aró Suhakam chairman hoiyé de, Tensiri Muhammad Yunus hoiyé de, Suhakam chairman ziba asé, íba íba. Toi íba añár loi hotá hoi baade gom 10 minit íba statement nilai diyé. Ere mediar mazé añáre añár góror address tuli diri, media ókkol loi diri, añár góror address loi diri, añár photo loi diri, añár address tuli diri, loi diri, media ókkol añár ítara social media tuli baade ere mediar mazé highlight goijjé. Malaysiar no, The Sun, baade Harian Metro, Berita Harian, baade decor media yó highlight goijjé. Añáre mani tuar diyan, añár life or risk asé diyan, añár life or danger óibo diyan, decor maincé netizen ókkole, to petition or befare. To petition nilar diyan, ítara yar 10 lak forzonto manúic petition. En no taijjore government añáráre basai faribo, Allah basoinna Mogor. Kucíc gorá foribó, nizor ahálakoré bodola foribó. Zehetu Allar ham gorá foribó, fañs ottó nomás fora foribó, Allar hókum nobir torikar uore soile Allah basaibó, Allah tarár dilor mazé rahámot diyé, añáráre ful zeddúr modot gorá foré, eddúr Allah modot goráibo. Añára eçé ek gurúfor mazé hoó báiyain asé, eçé hozone fañs ottó nomás foijjó, añára hoói asé, hoói faribá de asé né, hozone foijjó? Eén hoilé tuáñttú gom no laibo. Kiyólla Allar loi añárar taaluk nái, ítalla Allaye añáráre iín emtehán ókkol dedde yá. Zedún añárar uore aiyér, zedún añárar uore migín Allar torfóttu aiyér de kiyólla añárar notija, añárar ei notijat kiyólla Allaye dedde, emtehán iín kiyólla dedde, ujiyan iín kiyólla aiyér de, añárar hásolor zone añára Allar loi dur ói zodi Allar loi dáka óibolla. Añára Allar loi dur ói giyói, Allaré fora félaiyi, Islam hodin ínottú dure. Illa zodi emtehán goille, mosjid tarim moto beggúne nomás foitto zawa, Allar loi taaluk ó. Honó ekkán bifot foille moto Allaré dake, noóile nomás forígoi zaiyóre, noóile góror mazé mosola boiyóre Allattú mage, Allar loi taaluk goríbolla Allaye iín goijjé de, Allaye gorádde. Ede híttar maincóre, hár uggúa insánor 18,000 mohóluk asé de beggúnor dilor bútore hotá zane diba Allah. Hár ekkán. Ítalla hoidde báiyain, ze ziyót asó yían mazé cúndor gorí tákiba, ar tuáñrar hañsé fisé báiyain zará asé taráre nosiyot goríba. E decór maincór sámne faille, mani, holla usul gorí de hotá no hoiyó. Ar e decór manúic boiyóre yían mazé tuáñra no zaiyó. Ar honóggua e decór manúic hañçi za tuñí yó zor, noóile tuñí motor loi zor, íba yó motor loi aiyóre, íbar sámne hú gorí no zaiyó goi. Ar górottu nilile hámaká motor sora foribó, gari gura no solaito no faribá, hámaká fet fala forer. Toi sola foribó, sai sui solaiba, ehónor hálot hóraf. Aijjó gobormente zeddúr hotá hoór eddúr no hoó, iín tura mura gori misij diyé de kiyólla, mani ere sámne diyan feinor mazé elekcon óibo yá. Iín elekconor age óiye, ire hotá diya. Lokdaunor mazé elekconor thaim zehón óiye, Muhyiddin Yasin mani, yai ketta kenalla buli prodhanmontri óiye. Baade íbattú ere pablik ín loi tanatani gorer, baade íbattú abar pablikor mendet goille, abar pablik bút goille, bút faibolla buli hodin añárar uore hodin, suror hode surgor, girisor hode seton táki en goijje añárar loi. Yai yó do zehón Negiri Simmilan edde, Johor Bormar mazé bútor giya ira, ere ehón Negiri Simmilan mazé edde, Johor Bormar mazé parliament uddó gori félaiye, parliament báñgi félaiye, parliament giya gori félaiye, dismiss gori félaiye bo. Abar bút óile ze fa, bút íte government bani, ítara government bani, party zibáye bej majority fai ítara government banibo didi. Toi ítalla bútor age iín bodole fitana kolo, e fitana iínore tuáñra biccác no goijjó. Iín beggín fake ID banai banai iri fake news ókkol tuli tuli tará decór politic bodolibálla buli, tará decór hálotore bodolibálla iín gorédde, buijjó né báiyain? Toi añáttu zeçé zeçé zana foijjé eçé agura zanaiyí. Toi añár zanar usila loi aziya governmenttú zettór fare misij di aiccé pablikore. Ki hoódde, ziín añáráre naforot goré, íin zoriya mani, yían zoriya honó añára dec honókkan tuta noóibo. Yían loi honó tará zará añárálla petition nilar, petition honó ze honókkan ham emotional nogoittó hoódde, emotion mani guccór sáte honókkan decision noloibálla mana gorér, ketu ludu ókkolore. Illa naforoti gorédde, naforoti nogoribálla mana gorér. Ar e decór mazé illa zedin kesla mattanor issue asé, bidecitta ók, pelariyan ók, migrant ók, e decitta ók, kesla mattanor uore effect aiyér, inor uore beggí tará bála gorí action loi zaibo. Decór uore luksan aiyé de, decór luksan ó de, decittar uore luksan aiyér, illa goille bicí aiyé iyu gorá zaibo. Toi hár departmentore inor uore nozor rakíbolla hoiyé. Ere bútore abar Rohingyar mamala, Rohingya hodin inore mani montri dalom negiri hoi di diya. Mani tarar gór bari zo hobura di félaiye, tarare mari félaiye, tarar maa boinore mani rape goijje, baade itarare zulum goredde aijjano beci deri ór, ar añárar decor maze refugee-r mamala yián 1 bosór 2 bosór oddún beci deri ór. Yar ageyó añárar decor maze refugee accíl, Vietnam, Tetnam, mani illa gori hoódde hotá ya. Toi manúic hodin ore ehón hono añára nilai di no faijjum, añárattu mani misunderstanding, humanitarian hodde insaniyot hísabe añárattu gorá foribo, aste dire, zehón ekka ham aste dire. Baade añára zibá uggúa ehón system loiyi, íba loiyi de, hár ekkán añára information monitor gori faijjum, hár ekkán information hone ki no gore añára nozor rakí faijjum. Toi ítalla añárattu beci gori yián gorá forer, yián añára parliament or maze sumpre goijje de, ali parliament zedún asé beggúne yián ore razi óiye de bútore ítalla añára yián ore approve goijji. Ar ya goto bicibbar din óite bole 1,30,000 no hodún maincé, ki hoó de, petition sign goijje. Aijja list or maze bole ya 10 lakor uore óiye petition sign goijje de bo. E montri hoódde hotá, añí hoóidde no, KDNA montri hoiyóre hotá. Toi ítalla hoóidde báiyain,